Kubwera kwa kachirombo ka corona komwe kamayambitsa nthenda ya COVID19 kwavumbulutsa mavuto ena kupatula kudwala nthendayi. Kamba ka njira zomwe kachirombo kakufalira, ntchito zambiri zasokonekera komanso makhalidwe a anthu asokonekeranso. Kuno ku Malawi, mliri wa COVID19 wakhudza kwambiri kakhalidwe ka Malawi m'makomo, kumudzi, ku ntchito za bizinesi komanso mu njira zina. Koposaposa COVID19 yakhudza ana achichepere mu njira zosiyanasiyana. Izi zadza kamba kuti mliriwu wapangitsa zinthu zambiri kusintha. Choncho ndi kusintha uku komwe kwakhudza ana mu njira zosiyanasiyana. Zina mwa njira zomwe ana akukhudzidwa ndi nthenda ya COVID19 zikudza kudzera mu ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zakhazikitsidwa ndi boma pofuna kuchepetsa kufala kwa nthendayi. Izi ndi monga kutseka sukulu, kuchepetsa magulu a anthu okumana pakamodzi ndinso njira zina. Dr. Charles Mwansambo ndi mkulu woyang'anira ntchito za umoyo ku unduna za umoyo, ndipo akulongosola zina mwa njira zomwe unduna wawo wayika pofuna kuteteza ana ku mliri wa COVID-19. Kuti tanenapo ndithu kuti tiyesetse ndithu kuti tidzikhala patali osamayandikana kwambiri, tidzisamba m'manja pafupi ndiponso tilewe zomwe apatsana moni wapamanja, ndipo ngati tili ndi zizindikiro monga ngati chimfine, chifuwa ndi zinazo, kutentha thupi ndi zinazo zotero, tinenera kuimbira nambala akuchipatala osati tipite kuchipatala ako yayi. Ndiye zimene ndanena zinsonzi zoti zinenera zimazikhudzanso ana ndithu ndi makolo awo. Koma kubwera kwa matendawa kusatibwezere mbuyo ntchito zimene timachita pothandiza ana, makamaka pali ntchito ngati ya kumaskelo kwa ana uja tinena kupitiza ndithu kupita ndi ana ku skelo. Palinso nkhani ya makatemera imene ana amenewa anayenera ndithu kupitiriza kulanda makatemera awo, chifukwa sitifuna kuti anawa tapulumutse ku matenda amene a COVID, koma kupezeka kuti akumwalira chifukwa cha matenda amene kumbuyo kunatha kualewa kudzera mukatemera. Ngakhale boma layika njira zimenezi pofuna kuonetsa kuti vana akulandira chithandizo chokwanira ku chipatala, njirazi zimakhala zothandiza komanso zogwira ntchito ngati zipatala nazo zikutsatira njirazi. Mwachitsanzo, chipatala cha Bwaira ku Lilongwe chayika ndondomeko zapadera zofuna kuti ateteze vana ku nthenda ya COVID-19. Izi zayikidwa mwadaladala pofuna kuti ana omwe akusaka thandizo pa chipatalachi atetezedwe. Njirazi zikupitanso kwa makolo. Pano pa Bwaira pali malanga pamene tayika kuti anthu onse amene azibwera muno ayenera kumasamba m'manja. Mukudziwa kuti kusamba m'manja ndi sopo ndi njira yayikulu imene tupewera matenda amenewa a COVID-19. Ndiye malo onse anthu akangolowa kankopd kankozapangitsa skelo ngakhale skelo kwa ana, azimayi anawo amene akumasambitsidwa m'manja. Ndiye nthawi zonse tikuwaita ndithu kuwauza kuti azisamba m'manja. Komanso chimene tapanga tikudziwa anthu akabwera amakhala motitikana kwambiri. Mudziwa zipatala zathu kuno ku Lilongwe anthu ndi ambiri. Ndiye ena akabwera kudzakweza mwina skelo tenge mwachitsanzo amaunjikana, poyamba timatazi unjikana, azamba kuimba nyimbo, aphunzitsidwe zina ndi zina, china chilichonse chimene tifuna taphunzitsa nthawi imeneyi. Koma panopo tinanena kuti anthu akafika asamakhaleso kuti aziunjikana yayi. Anthu akafika kayafikapo 5 awathandize azipita, ndipo azionetsetsa kuti akhalera ndithu patali. Ngakhale izi zili choncho, pakhala nkhawa kuti zipatala zikusowekera zipangizo zoyenera komanso zokwanira zozitetezera zogwira ntchito ku chipatala. Nkhawa yotere imadza pomwe dziko limakhudzidwa kuti kusowekera kwa chitetezo kwa ogwira ntchito ku chipatala kungayikenso pa chiopsezo anthu ofuna thandizo ku chipatala komweko. Koma malinga ndi Dr. Mwansambo, ati unduna wawo wapanga zonse zotheka kuti zipatala zonse m'Malawi muno zikhale ndi zipangizo zoyenera zothandizira kulimbana ndi mliriwu. Ananso ndi anthu, ndiye tinena kuchita zonse zothekera kuti anawo atetezedwe. Inde taona kuti matenda akhudza kwambiri anthu amene ali achikalambire kapenanso iwo amene ali ndi matenda ena monga ngati
chifuwa chokhazikika, amatenda ena amchifuwa ngati asma, enanso amatenda ashuga, enanso amatenda amtima. Inde izo nzoona, ndiponso taona kuti anadi matenda amenewa sakuakhudza kwambiri mmene akukhudzira akuluakulu, koma ndinene pano kuti matenda amenewa sakuona msinkhu kapena kukula kwa mwana. Tamvapo kumayiko kwinako kuti ana makanda ndithu anakhudzidwa ndi matendawa. Tinamvanso ku Ulaya kuti mwana wa zaka 13 analisiya ndi matendawa. Ndiponso tikudziwa kuti matenda amene akubwerera mwana akusiyana pang'ono ndi mmene akumabwera mwa akuluakulu. Ndiye sitingangofoka osachita chilichonse titeteze ana. Ndiye zonse zija ndanena zija zokhudza akuluakulu tiyensenso kuwathandizanso ana, tisamakhale nawo mgulu, tidzesesa ndithu kuti adzisamba m'manja pafupi. Tikudziwa kuti mamaski wati kuti ana ochepera zaka 2 kapena iwo amene sangachotse pa iwo okha samagwiritsa ntchito. Zimenezo ndi nzoona, koma tipeze njira ndithu zoyesetsa kuti anawa atetezedwe. Ndipo ntchito imeneyi si achipatala okha, komanso makolonso nawo pakhoma ayesetse ndithu kuchita chimodzimodzi kuti ana akhale otetezedwa ku matenda amene. Kuchitipa, Dr. Ted Bandawe, omwe ndi mkulu woyang'anira ntchito za umoyo pa chipatala chachikulu cha Chitipa, akugwirizana ndi Dr. Mwansambo. Iwo ati adalandira thandizo kuchokera ku boma la Malawi, komanso kuchokera ku bungwe lina lomwe lidathandizira iwo kugula zipangizo zodzitetezera pa chipatalachi. Tinaona kuti kodi zipangizo tili nazo, ndiye tinayesesa ndithu kugwira limodzi ndi anzathu aku Central Medical Stores, katundu alipo, mankhwala, mabaketi, komanso chachikulu tinali ndi ma stakeholders meeting. Anzathu awa amene amathandizira ma partners am district nakumana nawo nkwazo kuti mukathandize bwanji. Ndipo ma partners amene watithandiza munjira zambiri, ena bweresa ndithu mabaketi, masopo, ma PPEs amene mamaski, atithandiza ma partners amenewa kotero kuti panopa ndithu ntenda imene itatibwera kuno kuchitipa, tikhoza ndithu kunsamalira patient ameneyi. Kupatula antchito za umoyo, nawonso adindo ena alikalikiliki kufuna kuteteza ana ku nthenda ya COVID-19. Mchinji ndi boma lomwe lachita malire ndi dziko la Zambia mchigawo chapakati. Kumeneku, mkulu woyang'anira za chisamaliro cha anthu akufotokoza za ndondomeko yopereka chisamaliro cha ana pa nthawi ya mliri wa COVID-19. Nthambi idatengapo chidwi kumayambiriro komwe pofuna kuthandiza ana. Ndiye tinayesetsa ndithu ngati ofesi ya zosamalira anthu kuona kuti kodi tingafikire bwanji ana. Ndipo choyambirira ndi choti ifeso tili mu komiti imene ndi yayikulu muno mu Mchinji yoona za matenda amenewa. Ndiye tinapezerapo mwayi tinatha kuwafotokozera anzathu amene ndi ma fellow sectors amuno mu Mchinji kuwadziwitsa kuti tuyenera tichitepo kanthu pa nkhani ya ana. Ndiye uthenga umenewu tinayamba ndi full council kuyidziwitsa kuti kodi ayenera kuchita chani pa nkhani yoteteza ana. Mukudziwa kuti ana ndi ana oti amatha kumayenda mtunda wautali, mwina kumatola mabotolo misika imene imatha kukhala yoyenda komanso ingakhale yokhazikika. Ndiye tatha kuwadziwitsa anzathu a full council monga ma MP komanso makansala ndi mafumu kuti adziwe kuti matenda awawa kuwanaso alupereka chiopsezo chachikulu chifukwa ana amakonda kukhalira limodzi, kusewelera mpira limodzi, mwina kumaonerera ma video, zinthu zimene zili zovuta kwambiri. Nako kumangochi achipatala ali patsogolo kufuna kuteteza ana ku nthendayi. Pozindikira kuti ana amakhala pa chiopsezo chachikulu cha matenda, chipatala cha Mangochi chayika ndondomeko zosiyanasiyana pofuna kuteteza ana. Kupatula pakuyika njirazi pa chipatala chachikulu, iwo afikiranso zipatala zakutali. Mukudziwa kuti Mangochi uno maloso ambiri ndi akutali, komanso masikelo athu timathopangiranso osati pa chipatala pokha komanso m'midzi, ma clinic osiyanasiyana. Tapitisanso zipangizo zofunika, tapitisa zosambira m'manja kuti community athu kapena anthu athu akumudzi amene amakhala ndi ana akhalenso akudziwa kudziteteza posamba m'manja ndi sopo nthawi zonse. Ndiye tapereka zipangizo zofunika ku ma clinic onse amene timakhala nawo ku Mangochi kuno. Ali zipangizo zimenezi kudutsa kwa amene atithandiza osiyanasiyana. Kuonjezerapo even iso kapena kuti anthu ogwira ntchito
azaumoyo aja timati alangiza azaumoyo kapena kuti ma HSS tapatsa zodzitetezera mokwanira chifukwa mutakuona kuti mwinaso matenda amenewa atogwira ntchito kuchipatala kumakhala nawonso mbiri ndi ambiri takumakhala nawo ndesi tifunanso iwo aja apatsirenso anthu obwera amene amakhalanso ndi ana amene atapatsa ndithu ma mask okwanira ma apron onse ma glove okwanira kuti akamapanga manage ma clinic awo aja kapena zipatala zawo zija akhale akudziteteza komanso akutetezanso ana aja. Ndingatenso kungonena kuti taperekaso upangiri osiyanasiyana taphunzitsa amene amakhala kuyang'ana ana m'masikelo osiyanasiyana taphunzitsa uphungu wabwino kuti kodi angadziteteze bwanji komanso angatetezenso bwanji ana akakhala kuti abwera ku sikelo. Kamba kuti ana amakhala ndi makolo komanso ndi anthu kumadera, njira zofuna kuwateteza zagona kumudzi. Njira zina zosiyanasiyana zayikidwanso m'madera kumeneko. Mafumu, apolisi komanso adindo osiyanasiyana akutengapo gawo pofuna kuteteza vana kuti asatenge nthenda ya COVID-19. Ifeyo takhala tikukambirana ndi makolo, wauza makolo kunena kuti aonesese kwambiri kunena kuti ana makomo mwawo akhalamo asamangoyenda chisawawa. Komanso ngati mwina akusewera pena pake aonesese kuti mwapafupi anawo azisamba manja ndi sopo kapena sanitizer ngati alipo nthawi imeneyo. Ndicho lingatonena kuti matendawo tiyateteze. Timapanga zimenezo kuzera muchikuza mawu chimene timakhati kuyenda kuti tiafotokozere anthu za kuopsa kwa matenda. Ife ngati apolisi tikugwira ntchito ndi anzathu ku community tini ma structures amene timatchula kuti community policing structures, magulu azachitetezo ammadera. Komanso tikugwira ntchito ndi mafumu ndi akuluakulu osiyanasiyana kuonesesa kuti kumene kulibe apolisi anthu ena athe kutengapo gawo loonetsa kuti ana sakukhala m'magulu onena kuti atha kutenga matenda a COVID-19. So choyamba ngati mene kulili kunsika tikuonesesa kuti uthenga tifalitse ngati apolisi kufalitsa kuti ufikire makolo ndi ana kuti sakuyenera kukhala mopanikizana kuopa kuti angatenge matendawo. Komanso ngati apolisi tikugwira ntchito limodzi ndi social fair ndi mabungwe ena amene asali aboma kuonesesa kuti tikuchepesa chiwerengero cha ana ma streets. Ma street amene ali ovuta ngati kwathu ku Malawi kuno tili ndi ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Zomba, ingakhalenso ku Mzuzu ndi maboma mwinamo mona kuti mu street mumapezeka ana. Panopa tili pakalikiliki takhala limodzi ndi achipatala a social fair ndi apolisi kulimbikisa makolo kuti athe kuwachotsa anawo mu street, komanso kulowa mu street kukauza ana aja kuti ndi corona sakuyenera kuti apezeke mu street kuopa kuti angatenge matenda. So tagwirana manja ndi anthu aku community, mafumu ndi ena onse kuonesesa kuti ana achepe m'magulu, ana achepe m'madera olo malo amene muli anthu ambiri kuopa COVID-19. Ife mwambo umene tinawuza kaya kumaliro tinafotokoza zoti osakhala mowandikana kumakhala patali komanso magulu ena ambiri wo tinalenza chifukwa choti ndeko tengelako kumene koko koma tinawuza zoti osapanga za dance, osapanga za video, osapanga za chani, osapanga za mpira chifukwa matenda okopezeka kwambiri kumabwalo amene wo ngati mungazisamale zinthu zosapanga ndoti matenda osakupezana ndeti nalezadi pakali pano akumvera lamulo limene lolo. Ndetaka ndimi sonkhano ingapo pa chemba tinaitana ndithu mafumu onse kuzaunikira ndi mujani na sekera za maskulu zija kuti ana akhale pa khomo. Nkulubi yoti mkhozoyenda mu mchinji muno simuzaona ana ambiri ali yaviyavi, ambiri ana ali makhomo. Tinapangira ndithu zoti ngati nkusewera azingosewera within munyumba kapena kuonera makatuni kapena kuonera mavideo ndiye kunkhani ya bana. Njira yayikulu yofuna kuteteza ana ku COVID-19 yagona mu uthenga woyenera. Pamene anthu akhala ndi uthenga woyenera komanso ana eni ake akhala ndi uthenga woyenera zingathandize kupewa nthenda ya COVID-19. Pachifukwachi boma kudzera ku nthambi zosiyanasiyana layikanso njira zambiri zoonetsa kuti ana akudziwa zambiri za COVID-19. Ndimangomva anthu olola ndi zinthu chimene anthu amadwala posasamala zinthu
osagwira pakamwa, pokhosomola, osasamba manja pokudya. Mango paweni dzina mango paweni COVID-19. Oh, mbajua ndi COVID-19. Udamvira kuti? Mavira mawairis. Amanena kuti chani? Mavawere anthu agwidwa COVID-19 kupewa tipe musamba manja na sopo. Sayandikirane. Osaminya mpira. Oh, amalisa mpira? Ndachifanya kumenya mpira. Baya simple. Tamwa mendo. Kalina kuti coronavirus ndi matenda ovuta kwambiri, komanso masaini ake ndi kutsokomola, chifine, komanso kutentha thupi, kuphwanya kwa mutu.